Մեծահարգ Արա Խաչատուրեան, Ասպարէզին ներկայացուցիչ, մեծահարգ Գրիգոր Խոտանեան, Մասիս թերթի ներկայացուցիչ, մեծահարգ Գեւորգ Քեշկերեան, Նոր Օր թերթի ներկայացուցիչ, յարգելի ներկաներ, Պոլսահայ միութեան հոգաբարձութեան կարգադիր յանձնախումբի եւ բոլոր յանձնախումբերի անունով բարի գալուստ կը մաղթեմ։ Այսօր մեզի համար պատմական մը ըսեմ, ինչ ըսեմ, չեմ գիտեր, օր մըն է, որովհետեւ տարիներ առաջ կամուրջ մը կազմուած էր։ Պոլսոյ մէջ Հրանդ Տինքը կամուրջին մէկ սիւնն է, Լոս Անճելըսի մէջ մեր նախկին ատենապետ Էդվին Մինասեանի մէկ սիւնը։ Ասոնք մահացան, Աստուած հոգիները լուսաւորէ, բայց կազմած կամուրջը շատ ամուր կամուրջ մըն է։ Եւ շատ հոգիներ հոստեղէն Պոլիս գացին, Պոլիսէն հոս եկան։ Մենք ալ այսօր ուզեցինք հոստեղի թերթերը եւ Ակօսը, Ակօսը 30-ամեակը լրացուց, միասին զրոյց մը ընենք։ Արա, շատ մեծ բան մը չէ, սխալ չհասկցուի։ Ասկէ միջոց մը առաջ Պոլիսէն, Ակօս թերթէն, Մարգարիտ Աթմաճեան մեզի զրոյցի եկաւ, նստեցանք, խօսեցանք, ոգեւորուեցանք, մեր յուշերը պատմեցինք, անիկա իր յուշերը պատմեց, անիկա երթալէն վերջը որոշեցինք, որ մենք ալ Լոս Անճելըսի մէջ Ակօս թերթին 30-ամեակը տօնենք։ Իրենց հետ խօսեցանք, հոստեղի թերթերին հետ խօսեցանք, քով քովի եկանք եւ այսօրը կազմակերպեցինք։ Հիմա կարգով, մեր այսօրուան յայտագիրը երեք մասէ կը կազմուի։ Առաջին մասը Լոս Անճելըսի թերթերը իրենց պատուհանէն Ակօսը ինչպէս կը տեսնեն։ Երկրորդ մասին մի քանի հոգիներ իրենց յուշերը պիտի պատմեն Ակօսի մասին։ Երրորդ մասին ալ Պոլիս պիտի կապուինք, առաջուընէ վիտէոյի քաշած ենք, եւ Օհաննէս Քըլըչտաղը, Եդուարդ Տանտիկեանի ինչեր կը խորհին, անոնք մտիկ պիտի ընենք։ Մեր մէջ մտերմիկ մէկ զրոյց մը պիտի ըլլայ այսօր։ Նախ, բեմ կը հրաւիրեմ Ակօս թերթի պատասխանատուն, Ասպարէզ, ներողութիւն, ներողութիւն, Ասպարէզ թերթի պարոն Արան, հրամեցէք։